Morning teenager nde zoopsya zachitika ku Nigeria pa 18 November Monday. Apezeka kuti ku skulu ina ku north of Nigeria ku dera lotchedwa Kebbi State kunapita anthu achifwamba. Skulu ya atsikana yotchedwa Maga. Achifwambawo anapita ku hostel ya atsikana. Anapita ndi amatchedwa ma bandits. Achifwambawo kuli magulu amaterrorist osiyanasiyana ku Nigeria amene amapanga ziwembu zosiyanasiyana, amapita kungolowa m'midzi muja kuba kupha zinthu zoyipa basi. Ndi anapita ku skuluko apezeka kuti abako atsikana 25. Atsikanawo between zaka 10 to 17. Awatenga atsikana acha alowa nawo mthengo. Anapita ndi mifuti kumeneko ndi nthuthumula. Anapita kunyumba kwa ahedi akawaombera awapha. Aphunzitsena amayesera kuti kayathawise ana atani nawonso aomberedwa koma ali mchipatala sali bwino ali kaya. Atsikana 25 alowa nawo mthengo pamene mmodzi anthu wakwanitsa wathawa. Apezeka kuti watuluka nathawa bwanji kaya koma wapulumuka, enawo apita. Ndi akuti ndi mchitidwe ndithu zachitikapo kangapo. Ulendo wina mu 2014 atsikana pafupifupi 276 anabedwa. Ulendo winanso zinapangika mu 2021 zichazonera kuti atamati akaba atsikanawa amanena kuti ngati mukuwafuna tikuwabwezereni mutipasa drama mwakuti ngati kuti kufuna ransom. Ndiye kuti akuliopseza boma kuti lilipire kuti atsikanawa atani asiyidwe. Ulendo wina atsikana anakhala mpaka dzaka atasowa pano mpaka naye nauti anatengedwa mena 2014  era sanabwerere bena akadali chisowere. Ndiye anapezeka kuti atsikana ena atapezeka kuti achitidwa release eventually patatha nthawi amabwerako ndi ana kupezota abereka ana atani koma amakhala kuti awabisa ali mkatikati mwa mthengo. Ndi ndizovuta kuti alondole mkati mwa mthengomu. Wani anthu ali ndi mifuti ali ndi dzida zonena kuti munthu ukati uthamange upite umene kwakuombera ufa. Ndi ame omwe kazi makhala bwanji nzinzonero zakhala zochitika kwa nthawi yayitali makolo akuluza ana awo just like that. Boma likuti lili pakalikiliki osakasaka kuti anthuwo apita nawo kuti anawo komanso anayesa kuchita outlaw kapena kuletsa zofuna ransom. Kuna kuti anthu akakubera ni munthu kuna kuti tufuna mulipire ndalama mwakuti ndiwo omwe olipirawe azikumanga chifukwa chone kuti kupanga encourage khalidwe loyipa. Koma zimenezo ndizo zomwe zikupangiwa Nigeria sizodziwika kuti alowera nawo kuti atsikanawo komanso kunena kuti anthu afuna chani chifukwa sanatulukire kunena kuti afuna chani. Angoba atsikanawo koma sakudziwika kuti akuti cholinga chawo ndi chani. Zoopsa kwambiri moyo wake okhala mwamantha. Dziko loti lili developed ngati Nigeria, dziko loti lili ndi population yayikulu Africa yonse. Ndi tizimva kuti zitha bwanji koma iyo ndi update chabe zomwe zikuchitika ku Nigeria zikomo kwambiri.